Donc aujourd'hui, Jean Racine, 1639-1699, Phèdre. Racine est très tôt orphelin de père et de mère. Il est élevé par ses grands-parents paternels puis maternels. Il reçoit une éducation religieuse très rigoureuse au couvent parisien de Port-Royal et désire dès sa jeunesse se consacrer à la carrière d'écrivain. Dès 1659, à l'âge de 20 ans, il fréquente les salons et commence à écrire des poèmes. Sa première pièce de théâtre, Amasie, est refusée par les comédiens professionnels de Paris. Dès 1660, comme poète, il bénéficie d'une pension du roi et fréquente la cour. Il compose la Thébaïde en 1664, qui est jouée par la troupe de Molière, puis Alexandre le Grand, Andromaque, Britannicus, Bérénice, etc. et Phèdre en 1677. Il devient historiographe du roi Louis XIV, puis meurt à l'âge de 59 ans. Phèdre, c'est une pièce d'inspiration mythologique. Elle met en scène les amours incestueux entre Phèdre, petite fille du soleil et épouse de Thésée, et Hippolyte, fils de Thésée et d'une Amazone. Le thème du destin et de la démesure sont au centre de cette pièce. À l'acte 1, Œnone, la nourrice et confidente de Phèdre, pousse sa maîtresse à avouer son mal. N'allons point plus avant. Demeurons, cher Œnone, je ne me soutiens plus. Ma force m'abandonne, mes yeux sont éblouis du jour que je revois, et mes genoux tremblants se dérobent sous moi, hélas. Dieu tout-puissant, que nos pleurs vous apaisent. Que ces vains ornements, que ces voiles me pèsent. Quelle importune main, en formant tous ces nœuds, a pris soin sur mon front d'assembler mes cheveux. Tout m'afflige et me nuit, et conspire à me nuire. Comme on voit tous ces vœux l'un l'autre se détruire, vous-même condamnant vos injustes desseins, tantôt à vous parer vous excitiez nos mains, vous-même rappelant votre force première, vous vouliez vous montrer et revoir la lumière. Vous la voyez, madame, et prête à vous cacher, vous haïssez le jour que vous veniez chercher. Noble et brillante auteur d'une triste famille, toi, dont ma mère osait se vanter d'être fille, qui peut-être rougit du trouble où tu me vois, soleil, je te viens voir pour la dernière fois. Quoi? Vous ne perdrez point cette cruelle envie? Vous verrai-je toujours renonçant à la vie, faire de votre mort les funestes apprêts? Dieu, que ne suis-je assise à l'ombre des forêts? Quand pourrais-je, au travers d'une noble poussière, suivre de l'œil un char, fuyant dans la carrière? Quoi, madame? Insensé, où suis-je? Et qu'ai-je dit? Où laissais-je égarer mes vœux? Et mon esprit, je l'ai perdu. Les dieux m'en ont ravi l'usage. Œnone, la rougeur me couvre le visage. Je te laisse trop voir mes honteuses douleurs, et mes yeux malgré moi se remplissent de pleurs. Ah, s'il faut rougir, rougissez d'un silence. Qui de vos mots encore écrit la violence? Rebelle à tous nos soins, sourde à tous nos discours, voulez-vous sans pitié laisser finir vos jours? Quelle fureur les borne au milieu de leur course, quel charme ou quel poison en a tari la source. Les ombres par 3 fois ont obscurci les cieux, depuis que le sommeil n'est entré dans vos yeux, et le jour a 3 fois chassé la nuit obscure, depuis que votre corps languit sans nourriture. À quel affreux dessein vous laissez-vous tenter? De quel droit sur vous-même osez-vous attenter? Vous offensez les dieux, auteurs de votre vie. Vous trahissez l'époux à qui la foi vous lie. Vous trahissez enfin vos enfants malheureux, que vous précipitez sous un jour rigoureux. Songez qu'un même jour leur ravira leur mère, en rendant l'espérance au fils de l'étrangère, à ce fier ennemi de vous, de votre sang, ce fils qu'une Amazone a porté dans son flanc, cet Hippolyte. Ah, Dieu!
Ce reproche vous touche? Malheureuse! Quel nom est sorti de ta bouche? Eh bien, votre colère éclate avec raison. J'aime à vous voir frémir à ce funeste nom. Vivez donc, que l'amour, le devoir vous excite. Vivez, ne souffrez pas que le fils d'une Scythe, accablant vos enfants d'un empire odieux, commande au plus beau sang de la Grèce et des dieux. Mais ne différez point, chaque moment vous tue. Réparez promptement votre force abattue, tandis que de vos jours prêt à se consumer, le flambeau dure encore et peut se rallumer. J'en ai trop prolongé la coupable durée. Quoi? De quel remords êtes-vous déchiré? Quel crime a pu produire un trouble si pressant? Vos mains n'ont point trempé dans le sang innocent. Grâce au ciel, mes mains ne sont point criminelles. Plutôt Dieu que mon cœur fût innocent comme elle. Et quel affreux projet avez-vous enfanté, dont votre cœur encore doit être épouvanté? Je t'en ai dit assez. Épargne-moi le reste, je meurs, pour ne point faire un aveu si funeste. Mourez donc, et gardez un silence inhumain, mais pour fermer vos yeux, cherchez une autre main. Quoiqu'il vous reste à peine une faible lumière, mon âme chez les morts descendra la première. Mille chemins ouverts y conduisent toujours, et ma juste douleur choisira les plus courts. Cruelle, quand ma foi vous a-t-elle déçu? Songez-vous qu'en naissant mes bras vous ont reçu? Mon pays, mes enfants, pour vous j'ai tout quitté. Réserviez-vous ce prix à ma fidélité? Quel fruit espères-tu de tant de violence? Tu frémiras d'horreur si je romps le silence. Et que me direz-vous qui ne sait de grand Dieu à l'horreur de vous voir respirer à mes yeux? Quand tu sauras mon crime et le sort qui m'accable, je n'en mourrai pas moins. J'en mourrai plus coupable. Madame, au nom des pleurs que pour vous j'ai versés, par vos faibles genoux que je tiens embrassés, délivrez mon esprit de ce funeste doute. Tu le veux? Lève-toi. Parlez, je vous écoute. Ciel, que vais-je dire? Et par où commencer? Par de vaines frayeurs, cessez de m'offenser. Ô haine de Vénus, ô fatale colère, dans quels égarements l'amour jeta ma mère. Oublions-les, madame, et qu'à tout l'avenir un silence éternel cache ce souvenir. Ariane, ma sœur, de quel amour blessé vous mourûtes au bord où vous fûtes laissée? Que faites-vous, madame, et quel mortel ennui contre tout votre sang vous anime aujourd'hui? Puisque Vénus le veut. De ce sang déplorable je péris la dernière et la plus misérable. Aimez-vous? De l'amour, j'ai toutes les fureurs. Pour qui? Tu vas ouïr le comble des horreurs. J'aime. À ce nom fatal je tremble, je frissonne. J'aime. Qui? Tu connais ce fils de l'Amazone, ce prince si longtemps par moi-même opprimé. Hippolyte, grand Dieu. C'est toi qui l'as nommé. Juste ciel, tout mon sang dans mes veines se glace. Ô désespoir, ô crime, ô déplorable race! Voyage infortuné, rivage malheureux, fallait-il approcher de tes bords dangereux? Mon mal vient de plus loin. À peine au fils d'Égée, sous les lois de l'hymen, je m'étais engagé, mon repos, mon bonheur semblaient être affermis. Athènes me montra mon superbe ennemi. Je le vis, je rougis, je pâlis à sa vue. Un trouble s'éleva dans mon âme éperdue, mes yeux ne voyaient plus, je ne pouvais parler. Je sentis tout mon corps étransir et brûler. Je reconnus Vénus et ses feux redoutables d'un sang qu'elle poursuit, tourments inévitables. Par des vœux assidus, je crus les détourner. Je lui bâtis un temple et pris soin de l'orner. De victimes moi-même à toute heure entourées, je cherchais dans leurs flancs ma raison égarée. D'un incurable amour, remèdes impuissants. En vain sur les autels, ma main brûlait l'encens.
Quand ma bouche implorait le nom de la déesse, j'adorais Hippolyte. Et le voyant sans cesse, même au pied des autels que je faisais fumer, j'offrais tout à ce Dieu que je n'osais nommer. Je l'évitais partout. Ô comble de misère, mes yeux le retrouvaient dans les traits de son père. Contre moi-même, enfin, j'osais me révolter. J'excitais mon courage à le persécuter. Pour bannir l'ennemi dont j'étais idolâtre, j'affectais les chagrins d'une injuste marâtre. Je pressais son exil, et mes cris éternels l'arrachèrent du sein et des bras paternels. Je respirais. Œnone. Et depuis son absence, mes jours moins agités coulaient dans l'innocence, soumise à mon époux, et cachant mes ennuis de son fatal hymen, je cultivais les fruits. Vaine précaution, cruelle destinée. Par mon époux lui-même, à Trézène amené, j'ai revu l'ennemi que j'avais éloigné. Ma blessure, trop vive, aussitôt a saigné. Ce n'est plus une ardeur dans mes veines cachées, c'est Vénus tout entière, à sa proie attachée. J'ai conçu pour mon crime une juste terreur. J'ai pris la vie en haine et ma flamme en horreur. Je voulais, en mourant, prendre soin de ma gloire et dérober au jour une flamme si noire. Je n'ai pu soutenir tes larmes, tes combats. Je t'ai tout avoué. Je ne m'en repens pas, pourvu que de ma mort respectant les approches, tu ne m'affliges plus par d'injustes reproches, et que tes vains secours cessent de rappeler un reste de chaleur, tout prêt à s'exhaler.